Belai no lasima singsa wanama singsa tamu ni bagai urpati kha tamu tong mazra tamu ni bagai betharjangnani nangkha bosa khorongni ni bufa Ojit Deborma tabuk tamung nai borokni nukhumni thina tamu tong kok silsamung lukurokni Ojit Debormani bihik bai jompujola thelakung amchani Budi Chandra Parani Ronjit Debormani busla Bishal Deborma eba jitu ni tamu relation tong tamuni bagai Pulis romkha Ojit Debormani bihik tai Bishal Debormano Ojit Debormani sajak okra Khumpuy Academy o class 6 o pori tongo botamo koimung narkha khana dikicha Jadi bung kamu? Norok tabuk tamu naik. 파지나요, 사잖아요. 민부 사람 무슨 가르마 치자자 비리 못 가자마니. 뭐 말게 동나 봉도 못 봐이나 뭐. 왜 그러고 뭔 치자. 아가 비니 봐. Tausi jabte khara busu dom jakha. Tabuk sela kaisana borok di soliman sela. Tabuk selana simda pasi wadarsan na. Beri bo ho bo hagen keren nyongtong. Bitbu sana sen maya gerai hamza gai kajak lai borok tai bung songjare pelai kan nai thok borok jeu ma hai ge khainani wansugui pun maya sekbar borok kono Norok tabuk jeraina PSO hai tamu mangka pulis ni bukti tamu borok sa osungno norok ka osungno sa okor khangga seng khaimane samu chau Norok pulis rongno busuk ti bisa khai busuk bo nasa se iman borok obo hai ge khaike hangge sini pelai kan janai borok je kok saba haino senggo bo hai ge nayo borok phasi ngthong nai Borok ni bisingo tai oini borok de gadal jak tong oma. taksa jorka borok saya ko Norok ni khawle bo hai mak pulis rong ni bad de noni khaw bo hai sengka to iko borok obo hai ge samung khai ni wansung te saja motor khan saja go seng borok phasi nongthong borok kono Pasi nyawi kisa sunong no rang rok riwana kes paile siring kada rok yakari ini seng rang baya seng phasi no nayo seng kono rang no hamja gya je khanya rok rang ni lubung ge busanyo butharo bin busa kono no bo ki ton wan chu gya buroi bo bo judi bin busa no wan chu ka hangke bin busa song jin da khaike mu bo bin busa ge ji kon thasa ka boi tongo phane ba ge me usku to an babu kari kya ta sabu salong nai tero ni o papa ni ka blekhan bukun hang serangnya bahaya ton lagi. Sabin jibon bo, sikso pori to mana busalo sabu salam mai bono. Apun balik kan mana? Tintam ngai norok ora dol jeraina thana bo Abu kaya gotna ka haise chini kaka chini parani ani nok ni kaka boro ko buri be sala bini mamla tongmani sala bono horo phaye chini kaka thui tongmani kaka no bui buthar phakya khabanin kaka Ojit Deborma tabung nok tam nai sung tabuk jastik nayo bono buthanan bagai phasi nayo sabu buthar saja man kha bihik bihik ba juk khaye hamjang masala bono buthar buron na hamjang masala jompuni agi ro norok saja man borok ba hakke kubul la jakna agi gari rok to nugo sung haipno saimia bini dara sungno so phayo hone sung gari nung maro no sung on phai sande ha khaya ta nge tabu khunga abu thaman bising te hanga boi bonu ba kya gana gini bororo gari banyak khai adi Ora nyawa gari yo ojaga phayo. Akuna mang batha phayo ko sengka wan sukana bini dar nor phanya ne kya. Ko gari or mang batha phayo. O tsara chomting na ko kya. Bo to do ma tongnai buya. chini ka kha bile borok ka ham boke wala ma krui sulai ma krui aba haita bo busa kana tui Haji senayo. Salam busa to kana tui salam bo bo busa ka yang bo binga hamza ka jong Pasi. phasi na yo njo sung phasi na yo Ora ane te costa ka ka bono phasi nan dorkar bo bihi kang to tui bahake busa nyo buthari mangkha busa rong जीवन bo bisam bahi kisam khairo gya aso busa o papa hanai yang ko ka bo jang mane bumangai bo bahi bukhayo gya aso busa bo bai 10-15 বছর সংসার ভাগা bo bahake buthana muchong abam bagai sung jasting nai thrinyani bihing ni para kha boro bolbi sodar para
para kaisa no hamjakla sikai jago Ora hanjalen kajuk. para kaisa porta para gana gana ta Kenok tam wanso hamzake si kajak lah yung ke tini tangai apa hai pati mungrokung kana. Bini bising tu bo alga sala ba isa semai jangan bagai busanya bo butanan baja tang kana apa hai. Berani Toritoro Hamia, hoba phamya ta Baba Hamia Bini, an bagini bobo sanyam tike buthari mano Borok Rinyo Sara Jiboni Bagai Pura Busa. Sastina. Bin besake korok bese. Busa khorong ni. Masa okara hangkai bo sekolah korigo te khorok sangka nasri korigo. Bini a busa serai usu bosai janggo ani mama phayo ani mama ani papa no angko bui butharo bisau. Borok maisha la yo muya bai. Muya bai, ta chuang nung. Sa u sa kharo. Chuang nunggu hensau. are bona Bini osrang bini mama le toda tong soi soi. Bini mama kai choi mama kerei. amra tano mama smata Mama ni sau ta serai. Asuk